Koia te toihau o Te Matatini o Te Rūnanga o Ngāti Porou anō rā hoki, ā, nō ngā rangi whakatā nei ka whakawahia ōkawatia a Tā Herewini Parata ki te tohu tā. I ēnei tau 47 nei kua tino whakapau ia i ōna kaha katoa ki tōna iwi o Ngāti Porou, engari kua tautoko hoki a ia i te maha o ngā iwi me ngā hapū puta noa atu i Aotearoa, arā kia whai rātou i ō rātou wawata. Anei rā te pūrongo a Mārena Mane. He whakaoatitanga i raro i tōna maunga o Hikurangi, ki mua tonu i tōna iwi, hapū, whānau o Ngāti Porou. Tēnā koe e whakaae nei kia haramai ki roto o Ngāti Porou i raro i te taumarumarutanga o te maunga o Hikurangi. I pōhiritia te Kāwana Tianara a Kahurangi Cindy Kiro ki runga o Whakarua ki te marae o Uepōhatu. Koinei rā hoki te whakahirahiratanga o ngā mahi mō ngā uri o Uepōhatu marae, pēnei i te rīpeka wikitōria i tukuna atu ki ngā mātua o Te Moananui-a-Kiwa, Ngārimu. I haere mai ki te whakamanawa Tēnei o ngā mokopuna a Tahu Pōtiki, a Porourangi. This knighthood acknowledges your mana, your leadership and a lifetime of service to Ngāti Porou. He wā nui hoki mō ngā iwi o Te Tai Rāwhiti. Ka kite atu i a koutou, ka kite atu i ō koutou mātua, ki ō koutou tīpuna. I a ia e kauhau ana ki te iwi he kupu āki ki ngā minita o te Pāremata i te hui, kia mataara. Kauaka tātou e whai whakaaro e raweke ki te Tiriti. Tāpiri atu ki tēnei, tono atu ana au, tō tātou reo, Waiho e tapu ana. Nō reira tū mai rā tā Herewini Parata, pērā i te maunga o Hikurangi e kore neke. I mua rānei, engari tū mai i tōku taha. Mārena Mane, Te Karere.